Адӕймаджы царды скъола у аивад ӕмӕ истори. Ис сын иугуырӕн, иу нысан. Заманхъулы фыдӕй-фыртмӕ кадджын уыдысты кусӕг, зарӕг ӕмӕ кафаг фӕсивӕд. Уыдонимӕ фыдӕлты ирон ӕгъдау дӕр. Уыцы рӕсугъддзинад хъӕубӕсты кӕддӕриддӕр уыдис. Курдиатджын адӕмы хсӕн ӕппӕты зындгонддӕр хъӕубӕсты мидӕг уыдысты Бӕцӕзатӕ, куыд хистӕр кар, афтӕ сӕ кӕстӕртӕ дӕр. Рагӕй мӕ фӕндыди Уӕрӕсейы адӕмон артист Бӕцӕзаты Юрийы цардвӕндагимӕ сымах базонгӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕ ныфс нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад чысыл фӕцудыдта. Фӕлӕ Юри мӕ курдиатимӕ сразы. Юра, ацы стыр бӕласыл цас цӕуы? Мӕнӕ уӕ дуармӕ цы бӕлас ис, уый. Ай у сусхъӕд бӕлас. Ӕмӕ йӕ мӕ фыдыфыд ныссагъта, 40 летыл куы цыди, уӕд. Дӕ фыдыфыд? Мӕ фыдыфыд, о. Уый Хъази? Хъази. Ӕмӕ лӕууы фидарӕй. Мӕ бӕрзонддӕр уыдаид, уӕлӕ цӕгъдгӕтӕ дӕр ӕркодтат, ӕвӕццӕгӕн, и? О! Дӕуӕн зынаргъ чи уыдис, ахӕм адӕмӕй цал ӕмӕ цал бахызтис ацы къӕсӕрӕй? Мӕ мад, ӕцӕг мӕ фыд Куыдфӕзанц бирӕ нӕ хызт. Фыццаг бон хӕст куы райдыдта, уӕд ӕй акодтой хӕстмӕ ӕмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ ӕмӕ цӕфтӕй ссыди, тынг цӕфтӕй мӕ Беслӕныхъӕуы больницӕйы амарди. Мӕ мад ардыгӕй фӕцыдис библиотекӕмӕ 40 лет. Иу ам иунӕгӕй баззадтӕн. Нӕ мын уыди нӕ фсымӕр, нӕ хо. Ӕмӕ, конечно, зынгома уыди, фӕлӕ мӕ мадӕн тӕригъӕдгӕнгӕ стӕй къӕбӕрваг куыста. Ӕмӕ архайдтон ӕз ам гыццылӕй райдайын суанг стыр ерынмӕ кусын. Ацы кӕрдойӕ цас, цас дыргъ цӕрӕнбон зӕронд кӕрдо у? Нӕ? Уый дӕр мӕ фыдыфыд ныссагъта, Хъази. Уанцон нӕу. 100 азы йыл цӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Цӕуы, да. Мӕ кӕрдо уыйбӕрц цӕры. Кӕрдо фылдӕр даже. Кӕрдо бирӕ цӕры. Искуы йӕм-иу схызтӕ хӕрдмӕ? Йӕ тӕккӕ цъупмӕ-иу схызтӕн, йӕ тӕккӕ цъупмӕ. Ӕртӕккӕ йӕ къалиутӕ уӕлӕ нӕ кӕс уже хъыгдаргӕ кодтой ам сӕ калдта. Заманхъулмӕ ӕрцыдыстӕм. Дӕ сабибонтӕ цы кӕрты арвыстай, уым мын ӕхсызгон у демӕ ныхас кӕнын. Куыддӕр ӕрбахизын, афтӕ хъуыдытӕ цӕуын. Фыццаджыдӕр дӕ цӕстытыл чи ауайы, ардӕм ацы кӕртмӕ куы рбахизыс, уӕд? Мӕ мад, уый иунӕгӕй царди ам. Мӕ йӕм-иу арӕх ӕруадтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Къуыри иу хатт. Афтӕ-иу рауад иу хатт ӕмӕ-иу дӕлӕ бырутӕй ардӕм фистӕгӕй. Фистӕгӕй. Поворотӕй ардӕм. Кӕддӕр мын афтӕ загътай, зӕгъгӕ, дам, иу ахӕмы горӕтӕй суанг ардӕм фистӕгӕй ӕрцыдтӕн. Уый, уый уыди 12 сахатыл ӕрхӕццӕ ардӕм. Ӕхсӕвы 12 сахатыл? Ау, ӕмӕ тӕрсгӕ та куыннӕ кодтай быдырты? Бирӕгъӕй дӕр нӕ тарсты. Уыцы рӕстӕджы адӕймаг ӕрыгонӕй ницӕмӕй. Махӕ бирӕ ахӕм лӕппуты ма ноджыдӕр уыдис, мӕ ницӕмӕй тарстыстӕм мах. Зӕххы куыст уарзтай искуы? Ӕз тынг бирӕ уарзтон. Уарзтон бӕлӕсты садзын. Иу ахӕмы мӕм куыстмӕ ӕрбацыдтӕ, куысты фӕдыл фысгӕ дӕ кодтон. Ӕмӕ не хсӕн ныхас бацайдагъ, цӕхӕрадоны куыстыты кой ракодтам. Ӕмӕ мын афтӕ бакодтай, тута бӕлас, дам, цӕмӕй хӕрзаддӕр уа, уый тыххӕй, дам, цы кӕнын хъӕуы, уый зоныс, мӕ зӕгъын, нӕ. Тута бӕласы бырауӕй ахуынкъ ӕмӕ дзы сӕнӕфсир къалиу рауадз. Цы пайда у уый? Сӕнӕфсирӕн пайда у ӕви тута бӕласӕн? Сӕнӕфсирӕн дӕр пайда ӕмӕ тута бӕласӕн дӕр. Кӕрӕдзийы ад кӕрӕдзи бацӕуы, афтӕ? Уӕдӕ. Мӕ скодта тохимӕ афтӕ? Уӕлӕ нӕ цӕхӕрадон уыдис. Мӕ дын уый чи бацамыдта? Уыцы рӕстӕджы хистӕртӕ алцыдӕр зыдтой. Заманхъулы, дам, тынг хӕрзад дыргъ зади, зӕгъгӕ. Тынг, тынг, тынг ӕй зӕгъгӕ дӕр кодтой. Уый фӕстӕ та радзырдтой, мӕ самое лучшее. Молочные это Заманкульские. Ӕмӕ мӕ уый уырны уымӕн ӕмӕ ам цы кӕрдӕг зайы, нӕ, адӕймаг ӕй йӕхӕдӕг дӕр бахӕрдзӕни. Ахӕм сочный цъах-цъахид афтӕ. Уый мӕнӕ бӕрӕг у, уӕ кӕртыл дӕр бӕрӕг у. Ӕмӕ быдыры куы акӕсис ӕртӕ, мӕнӕ ам хӕстӕг у, уӕд уый диссаг у, афтӕ фӕйлауын байдайы. Ӕмӕ фос куы бацӕуынц, уӕд хӕрынц уыцы кӕрдӕгӕй ӕмӕ изӕры дзӕбӕх ӕхсыр раттынц. Юрик, цы у амонд дӕумӕ гӕсгӕ? Амонд у, лӕг ӕнӕниз куы уа, уымӕй амонддӕр хъуыддаг нӕй. Уӕд уый фӕстӕ алцыдӕр цӕуы. В моем понимании счастье – это когда у человека в жизни все складывается так, как он задумал. Я имею в виду и детство, как у него прошло, как прошла юность, какое образование он получил. Потом начал работать. Ну, то есть жизнь продолжается дальше, и в связи с этим, как у него складывается она. Если он счастлив, если он счастлив, то есть у него все прекрасно в жизни, вот тогда человек, и главное, он здоров, чтобы у него здоровье было хорошее, в семье, чтобы все было хорошо, вот он будет счастлив. Я себя считаю очень счастливой. Я получила образование, специальность ту, которая мне нравилась. Я с детства любила петь. Я пела с эстрадным оркестром, я пела в школе, в самодеятельности. Потом поступила в консерваторию, закончила ее. Потом приехала в Осетию на работу по вызову. Едых Павел Арнольдович сделал заказ, что ему нужна певица музыкальной лектории. И вот я приехала и работала со всеми другими певцами. С Марьей Сергеевной Каталиевой, с Анной Авдеенко. А потом попозже пришла к нам Рима Джагаева. Ирон зӕхх йӕ хӕрзтӕ рӕдауӕй кӕмӕн радта, ныфсхаст заманхъуйлаг лӕппу Нафы бон чи райгуырд, ӕрвон фарн ӕмӕ курдиат кӕй хай фесты, уый ахуыры фӕстӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ. Сӕмбӕлдыстӕм ныхасмӕ дӕ цӕгаты. Цӕрӕнбон ӕм цас фӕкуыстай? Дыууиссӕдз азӕй кӕддӕр нӕ уыдзысты. Кӕд фылдӕр нӕ уыд? Кӕд фылдӕр у. Фылдӕр уыдзысты, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ахуырмӕ куы ацыдтӕн, уӕд ардыгӕй ацыдтӕн. Уӕддӕр куыстон ам. Театрӕй ацыдтӕ ахуырмӕ? Да. Музыкалон училищемӕ бацыдтӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ дӕ ахуыргӕнӕг та чи уыдис уым? Нусинова уыди дӕуӕн дӕр дӕ ахуыргӕнӕг? Нусинова мӕ нӕ фӕндыди мӕн. Дыууӕ хатты бацыдтӕн йӕ урокмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, куыд ныхас кодта. Хъӕр кодта ӕмӕ, зӕгъын, зӕгъимӕ нӕ бафидаудзӕн. Ты куыд ирон лӕппу, афтӕ дӕ сӕрмӕ не рхастай? Мӕ мын чидӕр афтӕ зӕгъы, дам, иу ног ӕрцыди нӕлгоймаг, мӕ дам, ма хой фен. Ме мбацыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ӕмӕ уӕд уыимӕ Бредихин йе мыггаг уыди, Бредихин. Бредихин? Бывший тенор. Ӕмӕ уыимӕ уӕд райдыдтон. Ӕмӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, цы упражненитӕ лӕвӕрдта, уыдон дӕр. Ӕз бирӕ ахуыргӕнджыты федтон. Дыууӕ азы Мӕскуыйы, уый фӕстӕ Саратовы. Ӕмӕ уӕд цал ӕмӕ цал хатты рахызтӕ ацы сценӕмӕ? Цал оперӕйы азарыдтӕ ацы сценӕйы? Ам ӕз куы ссыдтӕн, уӕд ӕвӕрдтой размӕ ничи зарыди. Ӕмӕ уӕд Риголеты дӕр уӕд сӕвӕрдтой ам. Ам уыдис режиссер Леков. О, Юрий Николаевич. Юрий Николаевич. Ӕмӕ дзӕбӕх йӕ хъуыддӕгтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Саратовский театры фӕстӕ загътон, уым зӕгъын суыдзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ мӕм дӕлейӕ дзырдтой через день рацу, мы тебя ждем, рацу, рацу. Ӕмӕ сын загътон, мама, мауал мӕм сдзурут. Мӕнӕ, зӕгъ, мӕ мад иунӕг у ӕмӕ йӕм ныууадзӕн нӕй. Рацу, дам, дӕ мад дӕр, дам, демӕ ракӕ, мах, дам, дын ам квартирӕ ратдзыстӕм. Ӕмӕ дын уыйырдӕм цыди? Нӕ, ӕмӕ йӕ ӕз кӕнгӕ дӕр нӕ кодтаин. Ӕмӕ уӕд дӕ оперон партитӕй та кӕй азарыдтӕ цыдӕриддӕр цард-цӕрӕнбоны, уыдонӕй дын уарзондӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕгъон ӕй, мӕхӕдӕг ӕй зӕгъон? Риголетто. О, уый мӕнӕн Саратовы куы ссыдтӕн, уӕд уым Риголетто уыдис ӕппӕтӕй хуыздӕр Советон Цӕдисы. Вот этот Попов. Ӕмӕ мечта была спеть азарно. Мам ахӕм режиссер нӕ уыди оперный. Фӕлӕ Юрий Николаевич куы ссыдис, Дӕсны режиссер уыдис уый. Вот мӕм куы байхъуыстытӕ кодта, вот мӕнӕ уыимӕ Риголетты дӕр сӕвӕрӕн ис. Ӕмӕ дын зӕгъӕм, мӕнӕ лӕвар уыдзӕни, уый сӕвӕр. Ӕз Саратовы сахуыр кодтон почти ӕнӕхъӕн парти. Да, уже ну афтӕ. Ӕмӕ вот стыр зӕрдӕ афтӕ бырстон-бырстон куыстмӕ, театрмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис уыцы оперӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕм дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыдис? Ды канд Риголетты нӕ зарыдтӕ, фӕлӕ ма иннӕ оперӕты дӕр зарыдтӕ сӕйраг рольтӕ, сӕйраг сурӕттӕ сарӕзтай. Фӕлӕ уӕддӕр Риголетта дӕм цӕмӕн афтӕ хӕстӕг райстай? Драматический, драматический. Ахӕм тыхджын. Цырен. Ӕмӕ темперамент нужен был там. Стауи мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Уӕд мӕ хъӕлӕс дӕр хуыздӕр уыди, стӕй адӕм зӕрдӕмӕ дӕр цыдис. Оперный сценӕйы ролы хъазын зын у. Уым зарын хъӕуы. Уым зарын хъӕуы. Ӕмӕ иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц, о, дам, зары, фӕлӕ, дам, драматически хъазгӕ куы нӕ кӕны. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди мӕ Йӕ ам куы скодтон, уӕд мын хъӕбыстӕ кодтой, хъӕбыстӕ. Хорз ма йӕ хъуыды кӕнын ӕз. Цы диссаджы оперӕ уыдис ӕмӕ дзы ды ирдӕй, тынг ирд уыди дӕ сурӕт дӕуӕн. Ой, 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 растдӕр змӕ Фыццаджыдӕр дӕ хъӕлӕс. Маримӕ куы бахӕццӕ Кортизаны, исчадие порока, за позор мой вы много не Дӕ зӕрдӕ дӕр-иу не кодта, нӕ хъыгдардта, уӕд бынтондӕр-иу афтӕ куы бацыдтӕ образы, уӕд. Наоборот, вот как актер хъазгӕ хуыздӕр. Иннӕтӕ сты Онегинтӕ уыдон куыддӕр фӕлмӕндӕр сты. Фӕлмӕн. Фӕлмӕндӕр сты. Фӕлӕ та драматизма там много. Ӕмӕ уый Уӕд базыдтон Ирыстон иууылдӕр. Цыдысты, ну, чи уарзы оперӕ, уыдон. Спектакльты архайдтай, зарыдтӕ дзы. Дӕхи зӕрдыл никуы рыфтыди ахӕм хъуыды, ӕмӕ дӕхӕдӕг сывӕрай спектакль, зӕгъгӕ? Дӕхӕдӕг оперӕ сывӕрай? Нӕма уыди. Нӕ уыди? Нӕма. Афтӕ-иу ахъуыды кодтон. Уӕддӕр дӕм-иу хъуыды рцыди? Цалдӕр опереттӕй нӕм уыди мӕ мӕ зӕрдӕмӕ се вӕрд хорз нӕ цыди. Ну, сценӕйы рӕсугъд куы нӕ кӕнай, архайай, ӕрмӕст зарын дзы нӕ хъӕуы. Мӕ-иу загътон иу ахӕм, зӕгъ, куы бацархайын ам, иу заман афтӕ фӕхъуыды кодтон. Стӕй загътон, зӕгъ, уый мӕ хъуыддаг нӕу, мӕнӕн мӕ хъуыддаг у зарын. Ӕмӕ зарыдтӕн ахӕм формӕйы уыдтӕн, мӕнӕ чындзӕхсӕвты йеддӕм уӕд аназынты йеддӕм уже мӕ зыдтой. Уый, дам, ныууадз, уый, дам... Ӕввахс нӕ цыдтӕ уыцы хабӕрттӕм. Куыстӕн уӕддӕр мӕ назын нӕ кодтой. Ӕмӕ иу чи загъта, уый, уый, дам, нӕ назы рауадзут, дам. Махмӕ нӕ горӕты цал сценӕйы, уый дын зӕгъай, фыццаджыдӕр мӕнӕ сымах театры, иннӕ ирон драмон театр, уырыссаг театр, филармони, уал сценӕйы нӕ. Ӕмӕ дын дзы ӕхсызгондӕр кӕм уыди кусын? Уыдонӕй кӕй ранымадтон, уыдонӕй иууылдӕр. Уыцы ран се ппӕты дӕр иу рацыдтӕн сценӕйы зарын. Зонын ӕй, уый. Фӕлӕ уӕртӕ ирон театры куыстам, уӕд мын ӕхсызгон уыди уым зарын. Уый цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ирон театр, зӕгъгӕ, уымӕй загътой, ай цавӕр у, мӕнӕ дзы ӕриуындӕр нацитӕй чи уыди, нӕ, уыдон ӕм нӕ цыдысты. Ирон театр кӕй хуынди, уый тыххӕй. Ӕмӕ ӕз уый дӕр зонын, ӕмӕ ирон театры куыд хъуысы хъӕлӕс, мыртӕ куыд хъуысынц, цауддӕр филармонийӕ. Махӕн нӕ горӕты ӕрмӕстдӕр филармонийы уыдис хайджаггӕ сценӕ. Мӕ уырдыгӕй хъуыстис зарӕггӕнӕджы хъӕлӕс дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй чи дзы Акустикӕ дзы хоныс? О, акустикӕ кӕй хонӕм, уый. Ӕмӕ мӕнӕй афтӕ уым дын ӕнцондӕр уыди зарын. Ӕмӕ уым дӕр зарыдтӕн. Зардтӕ, фӕлӕ дын ӕнцондӕр кӕцы ран уыдис, уый Уым, конечно, филармони. Ӕмӕ уӕд дирижертӕй та кӕимӕ уарзтай кусын? Цал ӕмӕ дзы цал бафӕлвӕрдтай? Ну, йӕ дыхӕй райдай ӕмӕ Панасяны онг се ппӕтимӕ дӕр зарыдтӕн. Уӕвгӕ йӕ риу ацыдыстут гастрольтӕм, нӕ? Мӕ фылдӕр-фылдӕр кӕдӕм уарзтай цӕуын? Чи дыл-иу сӕмбӕлдис театрдзаутӕй зӕрдиагдӕрӕй? Уӕртӕ Европӕйы, Болгарийы. Уым ма цалдӕр хатты ракодтой нӕ бис. Цы дзы зарыдта? Риголеттӕ, залыран дӕр риголеттӕ. Уым мӕ зӕрдӕ иннӕрдӕм ахызти хосы ари, ари. Куртизаны, исчадие порока, за позор мой вы много ли взяли ма? Иу мӕхи сӕргонд афтӕ сбадысты. Зарӕг ӕмбӕлттӕй кӕимӕ дын уыди ӕнцондӕр зарын? Куыд партнер, афтӕ. Сылгоймӕгтӕ ӕви нӕлгоймӕгтӕ? Уӕлдай нӕу. Сылгоймӕгтӕй Белоонова уымӕн мӕ тынг хорз хъӕлӕс уыдис. Стӕй уӕ хъӕлӕстӕ кӕрӕдзиуыл хорз бадтысты. Нӕлгоймӕгтӕй та Дзуццаты Виктор хорз хъӕлӕс уыди, стӕй Ойлӕм уыди бацындӕр. Абайты Хаджумары размӕ. Хаджумар мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, тынг-тынг. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр ӕрдзӕй лӕвӕрд у дӕ хъӕлӕс, фӕлӕ ма йыл кусгӕ дӕр бакодтай, кӕй зӕгъын. Кусгӕ бирӕ. Ирыстоны бирӕ зарӕггӕнджытӕ нӕ уыди, оперный зарӕггӕнджытӕ. Мӕ уже спектакльтӕ аздысты фарс. Ды Саратовӕй куы ссыдтӕ, уӕд баритонтӕй кӕй ӕрбаййӕфтай ам театр? Ам Кулаева. Елхъан ӕрбаййӕфтай? Саратовӕй куы ссыдтӕ, мӕ уӕд мӕнӕ Харебов, зӕгъгӕ, Сергей зарӕггӕнӕг куы уыдис, уый дӕр баритон. Къостайы сурӕт куы сарӕзта оперӕйы. Ӕппӕтфыццаг уый куы азарыди Къостайы. Зоимӕ ӕз выездной концерт дӕр зарыдтӕн. Сергеимӕ. Хорз адӕймаг уыдис. Стӕй йӕ уӕд тынг дӕсны. Ӕрдымӕ цуры дӕ уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ йӕ тынг дӕсны. Дӕуӕн йӕ бабар кодтой зарынӕн. Къоста? Къоста, о. Йӕ музыкӕ афтӕ Вердийы, ӕвӕццӕгӕн, дӕлдӕр нӕ уыдис. Нӕ уыд, нӕ. Безучастном краю Влачил я долго жизнь свою, И вот вернулся я домой, В Осетию, в край родной. И слезы хлынули с глаз, И в сердце радость разлилась, Когда увидел я вдали Вершины снежных гор родных, Но более бедным, чем я, Вернувшись, нашел я тебя. Народ мой любимый и нищий, Бесправный, но гордый народ. Композитортӕй дын афтӕ ӕмуд кӕимӕ цардтӕ? Нӕхи композитортӕй. Плиев фыста хорз зарджытӕ. Мӕ уыимӕ тынг лымӕн уыдтӕн. Габараев та? Габараевимӕ лымӕн афтӕ тынг нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уымӕн дӕр йӕ зарджытӕ хорз уыдысты. Олланӕй дзы куы азарыдта. Да. Олланӕй оперӕйы уым дӕр куы сарӕзтай сурӕт. Уым дӕр тыхджын сурӕттӕн уыдис. Уый мӕнӕ йӕ зонындзинад тыхджын уыдис. Бӕрзонд уыдис. Афтӕ зӕгъӕм, мӕ бон у се ппӕтӕй тыхджындӕр зӕгъын. Разы дӕн демӕ. Ацы кӕртмӕ ӕрбакъахдзӕф кодта дӕ бинойнаг, ам скодта чындзӕхсӕв. О, тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Ӕнцадмӕ ауадз, чидӕр дӕм загъта, уадзгӕ кӕныс. Ӕз та цавӕр ныхас у, зӕгъын дзы сывӕллон куы иу сывӕллон мын уыд. Мӕнӕ Мадинӕ. О. Уый та зӕгъын, куыд ахӕм хъуыддаг зӕгъын нӕ уыдзӕнис. Ӕз ӕй бахатыр кӕуы ныхасӕй уый тыххӕй бауарзтон ӕмӕ хорз адӕймаг уыди, йӕ зӕрдӕ хорз. Афтӕ нымайгӕ нӕ кодта, мӕнӕ уый ирон уай, ирыссаг уай, туркаг уай. Афтӕ царди йе ркуысты мидӕг дӕр, се ппӕтимӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕзимӕ афтӕ рауади. Здесь, когда я приехала за Заманкул, ну, во-первых, мама его дала добро. Она увидела меня и сказала, доченька, мы принимаем тебя в нашу семью. В общем, я понравилась им очень. Свадьбу сыграли в Заманкуле. В Заманкуле была свадьба, как положено. Вот. И с тех пор Я стала соблюдать все обычаи, все, что положено, как это делается в Осетии. И, конечно, старалась изучать осетинский язык. Мы с мужем живем уже более 50 лет. Мы познакомились в консерватории. Я сюда приехала в 67 году знакомиться с его мамой. Сыграли свадьбу в Заманкуле. Вот. Потом, значит, окончили консерваторию, учились вместе все годы, все 5 лет. У нас была большая любовь с моим мужем. Вот. И мы приехали сюда. Именно в Заманкуле были первое время, работать пришлось. Из Заманкула ездили, потому что квартиры у нас не было, но у нас уже была дочь. Вот, и мы приехали, два специалиста. Сначала мы, значит, Леков нам предложил работу Муздрам, который только что организовался, полгода я там поработала. А потом Павел Арнольдович Едых сказал: «Нет, я вызывал солистку, идемте туда». Вот, ну, мы ездили из Заманкула на концерты в город. Я хочу сказать одно, что мы были очень молоды, очень молоды. У нас было очень много интересов, которые совпадали. Ну, как-то мы друг друга понимали, старались друг другу помогать и в учебе, и вообще в жизни. Потом у нас одна специальность, и это как-то нас объединяло. Он всегда помогал, он очень любил своих. У нас трое детей было. Очень любит и до сих пор любит свою набережную возле театра. И, значит, забирал их с собой, когда была зима, он катал их на саночках. Ну, то есть он хорошее внимание уделял своим детям. И до сих пор он любит своих детей и любит свою жену. То есть мы живем в любви более 50 лет. Я знаю, что бывают такие ситуации, когда, быть может, кто-то кому-то что-то плохое делал. Вот старался сделать так, чтобы поревновал, заревновал и так далее. Мы старались друг друга понимать, потому что это наша специальность. Человек на сцене находится, ему приходится там мизансцены очень разные, поэтому у нас такого не было, чтобы из-за этого мы ссорились. Никогда не было такого. Очень надежный человек, очень честный, порядочный, который предан своей семье, который любит свою жену, который любит своих детей. А мы отвечаем взаимностью. Мы стараемся все жить так, чтобы никогда никого не обидеть. Ну, живем в понимании, чтобы вот любая ситуация, мы садимся и дружно разбираем, что, как, к чему. И стараемся положительно решить ту или иную задачу. Никуы фӕфӕсмон кодтай ницӕуыл дӕ куысты мидӕг? Фӕсмон кодтон ӕгӕр раздӕр ардӕм, зӕгъгӕ, Саратовӕй. Фӕлӕ мӕ мад иунӕг уыди, ӕмӕ мӕ двоюродный ӕфсымӕр через день дзырдта телефонӕй. Раз ма мӕнӕ йӕ саг сылгоймаг уым хъӕуы мидӕг. Мӕ, дам, хой ӕрбацӕуы, мӕ, дам, фосмӕ дӕр зилы, алдз дӕр кӕны, мӕ, дам, худинаг у. Мӕ мад та библиотекӕйы куыста. Ӕмӕ уынаффӕмӕ баззади, куы-иу колхозы ӕрбадысты ӕмӕ-иу йӕ библиотекӕйы цыдӕр собрани скодтой, дынджыр библиотекӕ уыди. Мӕн схаста ӕмӕ йӕ куыд ныууагътаин. Афтӕ. Уӕрӕсемӕ ласын та мӕ нӕ фӕндыдис. Нӕ мӕ фӕндыди. Ам сахуыр и. Стӕй йӕхӕдӕг дӕр цыма нӕ аздаид, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕдӕй дзырдтам, оперӕйы кой кодтам, дӕ уарзон ариты кой кодтам, уыдонӕй иу Риголетто куыста. Фӕлӕ ма ирон зарӕджы фӕстейы кӕй нӕ лӕууыс ныронг дӕр, уый тынг хорз у, мӕнӕн зындгонд у уый. Уалдзыгон зарӕг, зӕрдӕты кадӕг, амонды рухсдӕр бындур. Судзгӕ стъалы цӕхӕртӕ калы, мӕнӕн та уый у мӕ хур. Эй, Кӕсын дӕм, кӕсын дӕм ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ, Дӕуӕн мӕ зӕрдӕ дӕттын. Эй, худгӕ хур рухстауӕг ӕрзилы нӕ сӕрмӕ, Ферттивы амонды тын. Кӕддӕр мын ӕй дзырдтай, зарын, дам-иу райдыдтон, ӕмӕ, дам-иу сӕрмы кодтон, ай цӕуыл хъӕр кӕны, зӕгъгӕ, сӕгътӕ. Мӕхӕмӕт хуынди дӕ фыдыфсымӕр лӕппу Мӕхӕмӕт. Уый дӕр заргӕ тынг дзӕбӕх зарыдис. Къорд-иу куы рбацыди нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд, уӕд-иу уым тынг дзӕбӕх, тынг арӕхстджын уыдис. Мӕ кӕддӕр дзырдтай, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрхъуыды ма йӕ кӕнӕм, адӕмӕн дӕр ӕй зӕгъӕм, кӕдӕм-иу ацыдыстут зарынмӕ? Хъӕдмӕ. Ӕмӕ? Быдырмӕ. Ӕмӕ? Адӕм бунт кодтой, ӕхсӕвыгон та цӕуыл хъӕр кӕнут, зӕгъгӕ. Мӕ ӕхсӕв ацыдыстут? Нӕ, нӕ, хер, уый мӕнӕй бӕрзонддӕр цард къуыбырыл та дӕлбын. Мӕ къуыбырмӕ сты, мӕ къуыбырӕй ӕнӕхъӕн хъӕуыл нӕ хъӕр хъуыстис. Уымӕн дӕр дзӕбӕх хъӕлӕсдӕхӕн. Мӕнокт фӕзиан сивойутӕ Уа, ма хъӕр кӕнут ацафон, зӕгъгӕ. Мӕ адӕймагӕн йӕ удывой куы схуыдта куы, уӕд ӕй сфӕндагон дӕр. Арӕхдӕр-иу цавӕр зарӕг зарыдыстут? Зӕгъон та дын ӕй, ӕрхъуыды дын ӕй кӕнон. Цыдӕриддӕр геройский зарджытӕ уыди, уыдон иууылдӕр зарыдыстӕм. Хазби зарӕг дӕр кодтам. Нӕ, уый кодтаиккат, фӕлӕ дӕ уарзон зарӕг, ирон героикон зарджытӕй дӕ уарзон зарӕг кӕцы у, уый хъуыды кӕныс? Ау, куыннӕ йӕ хъуыды кӕныс? Радиойы дӕ куы фыстон уыцы зарӕгимӕ, Уӕд мын афтӕ бакодтай, Хӕмӕй фылдӕр, дам, ӕз ирон зарджытӕй, ирон героикон зарджытӕй иу зарӕг дӕр нӕ уарзын. Уый та уыди Цорӕты Алиханы зарӕг. Цорӕты Алихан. Ӕмӕ уым дӕр уыцы хъӕбатырдзинад, уыцы ӕхсидгӕ зӕрдӕ кӕмӕн уыдис, ахӕм, ахӕм герой уыди, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй цыди дӕ зӕрдӕмӕ ӕви куыд? Цӕмӕ гӕсгӕ цыдис уый дӕ зӕрдӕмӕ? Ахӕм йӕ текст дӕр тынг ӕвдисы зӕрдӕйы иннӕрдӕм хызти. Ӕй, кӕсгоныл дӕр дӕ хъал бӕхӕй мӕ дӕ ехсӕй ма ныццӕв, нӕ дын ӕй ныббардзӕн, ӕз ирон лӕгӕй гуырдтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый ӕдзухдӕр кӕм-иу сӕмбӕлдыстӕм, уым-иу афтӕ кодтой. Алихан зарӕг сис. Ӕмӕ-иу с удовольствием сӕлвӕстон. Нӕ ныббардзынӕн. Уый фӕстӕ та дыккаг Хазби зарӕг. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Ёй, дӕ туджы кӕцӕй ис? Исчи дӕ хистӕртӕй исчи зарыди? Дӕ хистӕртӕй ӕви, ӕви куыд? Куыд бацыди? Уыдон дын дзырд нӕ фӕуыдзӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды Мӕ фыдыфыдӕй райдай, мӕ фыдыфыдӕй. Зарӕг? Хъази хуынди. 102 года фӕцард. Ӕмӕ уыди двухметрового роста. Стӕй ахӕм мӕнӕ исчи фыдуаг митеттӕ кодта, уӕд-иу загъта, ӕвзӕр ныхас дӕр-иу скодта, уый куыд кӕнут, цытӕ дзурут, худинаг нӕу. Уый мӕ фыдыфыд. Ӕмӕ уый изӕр-иу сыхбӕсты фос куы бафснайдтой, нӕ, уӕд-иу рази тигъмӕ ӕмӕ-иу дуӕрттӕ хойгӕ-хойгӕ дӕлӕмӕ сты уӕлӕмӕ. Рацӕут, ӕрхуысгӕ кӕнут уже. Ӕмӕ раст иу баисты иу дӕс бӕрц афтӕ. Джаманхъулы. О, мӕ уым иу тигъмӕ ӕрбадтысты, кӕнӕ та иннӕ тигъ. Мӕ зарын байдыдтой. Уже адӕм хуыссыдысты ӕмӕ сӕ ӕддӕр кодтой тыхсгӕ, фӕлӕ бирӕтӕ хъусгӕ дӕр кодтой с удовольствием. Вот. Стӕй уый куы нал уыди, уӕд та мӕ фыд. Уый дӕр зарыди? О, мӕ фыд мӕнӕн уыди диссаджы талант. Фӕкуыста Тифлисы цирчы. Уый кафынмӕ, стӕй бӕхтыл бадынмӕ, стӕй зарынмӕ алцӕмӕн уыди тынг, тынг рӕвдз. Ды кафгӕ искуы кодтай сценӕйы? Сценӕйы? Мӕнӕ афтӕ спектакль, о. Акафт? О. Кафынмӕ дӕсны дӕ? Уыдтӕ. Ныр нал кафыс, уый зонын. Зын мын нӕ уыди кафын. Ну? Рогӕй. Ӕмӕ дӕ фыд Ӕмӕ мӕ фыд уым куыста Тифлисы цалдӕр азы. Стӕй уӕд фехъуыста Хъантемыраты ссыдысты, зӕгъгӕ. Мӕ уд уырдыгӕй рафардӕг и. Мӕ Хъантемыратӕм бацыд. Бӕхыл бадын та мӕнӕ бандоныл цыма бады, афтӕ. Дзӕгъӕлы нӕ загъдӕуыд. Фыды фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, нӕ, нӕ цӕуы фыды фарн. Ӕвӕццӕгӕн уый. Ӕмӕ дӕ кӕстӕртӕй дӕу исчи бафӕзмыдта? Мӕ кӕстӕр чызг зары. Ам театры. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд ӕмӕ бирӕ зарӕнбонтӕ йыл кӕнӕд. Ай, лӕппу куы ма уыдаид гӕсӕди, ахӕм хъӕлӕс ын дис. Йӕ диапазон проверять скодтон. Ӕмӕ свыше двух октав. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр афтӕ уыдтӕн. Училищейы уже куы аздысты адӕм, уӕд-иу уым баззадтӕн. Мӕ райдтон мӕ диапазон. Хӕрдмӕ ой мӕм хорз касти, афтӕмӕй высокий бас я был. Потом перешел на баритон, ӕмӕ-иу уӕллаг нотӕтӕ афтӕ бӕрзонд истон ӕмӕ сӕ консерваторийы дӕр мӕ хуызӕн ничи иста, мӕхицӕй нӕ раппӕлдзӕн, уый хорздзинад нӕу, фӕлӕ фӕлӕ рогӕй цыдтӕн рогӕй. Ӕриуӕй-иутӕм ахӕм нотӕтӕ вообще дӕр нӕ уыди. Юрий, ӕмӕ ныр ам училище чи фӕвӕййы, йӕ уӕлдайдӕр зарӕггӕнджытӕй, уыдон атындзынц Мӕскуымӕ Гнесины кӕнӕ консерваторимӕ. Дӕу Саратовмӕ цы хуызы абалц кодтай ахуыр кӕнынмӕ? Ӕз Саратовы ахуыр кодтон. О, фӕлӕ Мӕскуымӕ цӕуылнӕ ацыд ахуырмӕ? Именно Саратовмӕ цӕмӕн ныццавтай? Баритон тыххӕй, Попов тыххӕй. Хъуамӕ байхъусын мӕн Большой театры, ӕз Большой театры постоянно дӕр уыдтӕн. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Ос Поповмӕ байхъусын, уый стыр диссаг уыдис. Тынг рӕсугъд хъӕлӕс хицау. Ӕрмӕст ӕз нӕ дзурын, уый, уый театры дӕр дзырдтой, сӕхӕдӕг баритонтӕ дӕр дзырдтой. Афтӕ. Ӕнӕуи хӕлӕг фӕкӕнынц кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ-иу загътой, но это только Попов может спеть, Юрий Лазаревич. Ӕмӕ ма йӕ рост дынджырдӕр куы уыдаид, науӕд ӕй Большой театры уадзгӕ дӕр нӕ ракодтаиккой. Ӕмӕ афтӕ куы раздис, нӕ уӕд-иу мӕнӕ йӕ тӕккӕ кульминаци тӕдтӕ нӕ, уӕд-иу адӕм афтӕ хӕлиудзыхӕй баззадысты. Уый цавӕр хъӕлӕс у, зӕгъгӕ. Ӕз афтӕ хӕлиудзыхӕй баззадтӕн дӕумӕ кӕддӕр. Кӕддӕр. Ӕз уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕзмыдтон, фӕзмыдтон. Нӕ хъӕлӕстӕ иухуызон уыдысты, уымӕн дӕр драматический баритон, мӕнӕн дӕр. О, нӕмттӕ дӕр иухуызон. Нӕ нӕмттӕ дӕр, о. Ӕмӕ Большой театрмӕ бацӕуын фӕлтау баззаин. Мӕ иууылдӕр спектакль кӕй уарзтон, Ригалетӕй райдай, уый ведущийон уый уыдис. Ӕмӕ гъер уазджытӕ арӕх нӕ зди, ӕмӕ ӕндӕр ничи зарди, никӕй уагътой и уазӕгмӕ куы цыди. Ӕмӕ сталы спектакль уыдтӕн, кусын райдыдтон ӕз дӕр уым, хъӕуы мидӕг, ӕргом ма куыдтӕн уыд, иууылдӕр геройский зарджытӕ нӕ зарыдыстӕм ӕмӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты. Оперӕйы зарын ӕмӕ геройский зарджытӕ. Уым дӕр дзӕбӕх зарын хъӕуы. Ӕмӕ гъеныр зӕгъӕм афтӕ, гений дзы кӕй рахонис Ирыстоны аивадӕй? Ир ӕз кӕй сиййӕфтон, нӕ, уыдонӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис Абаев, Хаджумар. Ома зарӕггӕнджытӕй? О. Стӕй ма дзы уыдис. Нӕ, ӕз афтӕ зӕгъын, Гений. Гений ды кӕй рахонис? Гений? Ирон аивады. Се ппӕты дӕр зоныс. Уыдонӕй гени дӕумӕ чи кӕсы? Мӕнӕ Плиев уыдис. Фыста опереттӕтӕ дӕр, стӕй оперӕ. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Ӕмӕ Хаханты Дудар дӕр фыста, оперӕ дӕр фыста. Да, Дудар Хаханов. Опереттӕтӕ дӕр фыста, симфонитӕ дӕр. Уымӕй фылдӕр симфонитӕ ничи ныффыста. 14 симфонийы ныффыста ӕдӕппӕтӕй. Ирыстоны уыйбӕрц ничи ныффыста. Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр. Чайковскимӕ ӕрмӕстдӕр ӕхсӕз симфонийы уыди фыст. Хъуыды йӕ кӕныс? Знон спектакль уыдтӕ, Юрик, ам, музыкалон театры. Паяци спектакль. Ӕмӕ залыл дӕ цӕст нӕ ахастай, цавӕр театрдзау дзы бадтис? Ну, основном хистӕртӕ вӕййынц. Цалынмӕ куыстай, уӕдмӕ ма дӕ фӕндыдис азарын, йӕ махӕй куы азарыдаин, зӕгъгӕ, нӕ? Ахӕм рольтӕ исты уыдис, ахӕм оперӕтӕ исты уыди? Ну, се ппӕт адӕймаг куыд азардзӕн, фӕлӕ ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр суанг Мӕскуы куы ахуыр кодтон, уӕдӕй мӕнӕ ардӕм куыстӕн уӕд мӕ Ригалеттӕ. Ма уый азарыдтӕ, фӕлӕ ма цӕмӕ бӕллыдтӕ, дон иууылдӕр дӕ къухы бафтыдысты исты? Мӕ махмӕ ницы уыйас оперӕтӕ вӕрдтой. Бӕргӕ, куы ацыдаис дарддӕр. Ацыдтӕн Саратовы дӕр дыууӕ азы нӕ куыстон, мӕ мӕ нӕ уагътой ардӕм. Ӕндӕр дӕ йӕхи сӕхи театрмӕ ничи сайдта Саратов йеддӕмӕ? Мӕн фӕндыди стыр театрмӕ Мӕскуыйы. Ӕмӕ уырдӕм бацыдтӕн ӕппӕты фыццаг куынцӕуӕн хормӕ. Фӕзарыдтӕн, емӕ мӕ чидӕр фехъуыста ӕдӕй. На Пушкинской улице театр Немировича Данченко. Мама и фарс акодта, афтӕ мыл цонгыл в чем дело? Мадам, на минуточку. Мадам, я режиссер театра Немировича Данченко, вот здесь рядом, на Пушкинской улице, мадам, если хочешь, завтра в 11 часов я тебя жду. Музыкальный театр уди. О, Опера, это цыдысты хорз Музыкальный театр Станиславского и Немировича Данченко. Ӕмӕ нӕ рауади мӕ хъуыддаг. Ды куы зарыдтӕ, дӕ тӕккӕ тӕмӕны куы уыдтӕ, уӕд хицауады цӕстӕнгас цы хуызы уыдис театрмӕ дӕр, стӕй дӕумӕ дӕр, уый мӕ фӕнды базонын. Ой, мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы баззадис, мӕрдты рухсаг уӕд Кабалоев. Ирон аивадмӕ тынг лӕмбынӕг каст. Нӕ мӕ рох кӕны ӕдзухдӕр афтӕ мӕ сӕры байхос хъуыддаг. Ома? Хъӕумӕ цыдтӕн хъӕумӕ. Ну, мад иунӕг уыди алы къуыри дӕр ныууадтӕн. Ӕмӕ уый размӕ колхозы мӕнӕ быдыр-иу нӕ куыстой, мӕ сын-иу концерттӕ кодтой мӕ. Афтӕ бахаудтон, значит, Зилгӕйы. Ӕмӕ кӕсын ӕмӕ Кабалоев машинӕ. Айдӕр зӕгъын ами, уӕртӕ, дам, бадымы, дам, концерт мӕ хъус. Цавӕр концерт? Бацыдтӕн мӕ Кабалоевон бады. Йа, мӕ ныллӕууыдысты иу зарӕг акӕ, иу зарӕг акӕ, иу зарӕг акӕ. Мӕ зын цавӕр героический или лирический? Мӕ дам дӕ цавӕр фӕнды? Ӕмӕ дам героический куы акӕныс, ӕнӕуи дам иннӕ зарджытӕ фӕкодтой ам. Ӕмӕ героический зарджытӕ суанг сывӕллонмӕ худтӕн, уыдермӕ зардтӕн. Мӕ кӕй ма зардӕй уыдон дзы уыдысты, нӕ? Уыдысты. Къорд. О, сӕхӕдӕг дӕр зардысты. Ӕмӕ гыццийӕн мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдис Цорӕт Алихан зарӕг. Куы ма йӕ дзырдта мӕрдтӕм. О. Ӕмӕ хой Ӕнӕ репетиция. Ӕнӕ репетиция. Ус-иу цалхъ. Ну да, с удовольствием. Ӕмӕ Кабалоевимӕ уый фӕстӕ куыддӕр фӕедтӕн. Йӕ кабинет дӕр уыдтӕн цалдӕр хатты. Иу заман Железнодорожный вокзалы уыдтӕн, хъӕумӕ цыдтӕн. Мӕ уырдыгӕй автобус цыди. Мӕ кӕсын мӕ Кабалоевы машинӕ лӕууы. Ӕрбацыдтӕн, йӕ шофер уым ӕз кӕм и. Мӕнӕ, дам, цыдӕр хъуыддаджы фӕдыл ауади, ӕртӕккӕ, дам, ӕрбацӕудзӕн. Мӕ ныхӕстӕ, ныхӕстӕ, ныхӕстӕ. Ну вот раз ӕрбауади, мӕн афтӕ, о, ӕгас цӕуай, мадта мӕ уарзон адӕймаг. Мӕ ницы мӕ зӕгъын хъӕумӕ цӕуын, зӕгъын, автобусмӕ ӕрбацыдтӕн. Автобусӕй цы кӕныс сыгӕн афтӕ? Мӕ афтӕ шофермӕ бадзырдта. Мӕнӕ, дам, ай заманхъулмӕ ныддав. Цыма йӕ 2 километры. Ӕмӕ уымӕн йӕ бон нӕ зӕгъынди. Ӕмӕ, дам, сбадӕт ӕмӕ нылласта хъӕумӕ. Йӕхӕдӕг уым баззади, афтӕмӕй? Йӕхӕдӕг уым баззад, о. Ну, уӕлӕмӕ сдзырдта, ӕвӕццӕгӕн, ме руади машинӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ афтӕ фӕедыстӕм, куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ иу исты концерт куы уыди, ну, исты собраниты уӕд иу фӕстӕ концерт нӕ арӕзтам. Ӕмӕ-иу йӕхӕдӕг сдзырдта, Бацадзӕбӕн зӕгъут ӕмӕ иу зарӕг мын тыхӕй кӕна. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн просто. Уый уыдис тынг уарзон хицау. Ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ архайдта аивадӕн дӕр, ӕнӕуи дӕр архайдта республикӕн. Фӕлӕ Ӕз дӕр уымӕн ӕвдисӕн уыдтӕн. Ӕрӕджы хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс сты, рагӕй цӕмӕ бӕллыдысты, уый сӕ къухы бафтыд. Сарӕзтой дзы рӕсугъд культурӕйы хӕдзар. Ацы культурӕйы хӕдзар гом кодтой, уӕд дзы кадджын уазӕгыл нымад уыдтӕн. Мӕм ӕхсызгон у. Гайтмӕ ахӕм Хъуыддаг бакодтой, хорз хъуыддаг. Чи зоны, ам дӕр раргом уыдзӕн искӕмӕн йӕ курдиат ӕмӕ аивады бӕрзӕндтӕм схиздзӕн. Кӕддӕр Бӕцӕзаты Юрий куыд ӕрхъусын кодта йӕхимӕ зӕронд клубы сценӕйыл киноныв «Бродяга-йӕ» Радж Капуры зарджытӕм. Зарӕггӕнӕгӕн йӕ алы рацыд сценӕмӕ у йӕхиуыл фӕуӕлахиз. Уый та домы стыр тых ӕмӕ уды сыгъдӕгдзинад. Уымӕн ӕмӕ сценӕ нӕ бары, ницы дзы басусӕг кӕндзынӕ. Артистӕн йӕ хъӕнтӕ ӕргомгӕнӕг у, стӕй йӕ курдиаты бӕрзӕндтӕ ӕвдисӕг. Ӕвӕццӕгӕн, Бӕцӕзайы фырты уӕздандзинад ӕмӕ уӕлдӕр цы миниуджыты кой ракодтон, уыдон фӕахъаз сты йӕ хъуытаз хъӕлӕсы мыртӕн ӕмӕ дзы мингай аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕдта.